Rimchaksoa sakantikon ia channel-ona. Anga na·simangna da·alde gangma ba pimple ba acne-ni gimin on·titi video-ko ra·baa. Na·simang iani gimin name dake ma·sina sika ong·genchim ong·a ong·ode, na·simang ia video-ko jatchio nie galangainabe, botne niangbo, unosa name dake ma·sigen aro remedy-rangba donga iana. Anga na·simangna video-ko, remedy-rangni video-rangko mesokatgen. Deba video-ko a·bachengna skang, na·simang angni channel-ona skanggipa re·bachenggenchim ong·a ong·ode, angni channel-ko like ka·na gualpanabe, aro subscribe ka·pabo, aro uandake notification button-ko sikdepbo, jedakode na·simangna video gital sokbao na·simang skang nikchengna gita man·gen. Aro uandake na·simang share ka·bo mo nang·ni ripengrangna, jedakode na·a saksan ma·sijana, nang·ni ripengrangba iani gimin name dake ma·sigen. Uni gimin hai an·ching video-ko a·bachengna. Ia gangma ba acne-ara mai dake ong·achim? An·chingni be·eno uan kimilchagipano a·klok donga. Ua a·kloko moilarang napkete donggenchim ong·a ong·ode uni a·selan gangmarangba ong·na gita a·bachenga ia. Aro ia gangmarangara mongsongbate chadamberango, jerangni bilsirangan dal·drenggipa chadamberangni mikkang ba uarango nikna gita bang·a gangmarangko bisongo nikna gita man·rongbata. Indimangba bisongosan ong·janiba bi·sarangoba an·ching gangmarangde ong·na gita man·aia. Aro uandake dal·gimin bilsirangoba ong·na gita man·aia. Da·ona kingkingba anga an·tangba gisep gisepde gangmarang nakuaenga. Dake gangma chamberangosan gangma ong·ani ong·ja, indiba gimik bilsion gangmarangara ong·na gita man·aia. Aro gangmarangara ia mikkangosan gangmarang ong·na gita man·ja, be·enni bakjeoba gangmarangara ong·na gita man·aia. An·ching ia gangmarangara an·chingni mikkang bimangrangko an·ching rongtale rakkijagenchim ong·a ong·ode, nike nanirangko an·ching nikna gita man·a. Aro an·chingni mikkangrango agre torang nangana bate donggenchim ong·a ong·ode, uarangko an·ching su·srange galna gong·jagenchim ong·ode, an·chingni mikkangrango bang·e gangmarangko nana gita man·a. Saniba be·enrangni bilongen chi·a, uni gimin a·selbaan ia gangmarang nana gita man·aia. Uni gimin jensalo an·ching makeup-rangko ka·genchim ong·a ong·oba, ba pangnan an·ching gisik ra·na gita nanga, an·ching makeup-rang ka·genchim ong·oba, ba pangnan an·ching an·chingni mikkangrangko miksudringe tusina gita nanga. Aro maikai an·ching ia gangmarangoni chel·na gita man·gen? An·ching gangmarango chel·na gita, jerangan gangmarang da·o naengachim, ua dakgipa manderangde an·tangtangni mikkangrangko pangnan changgni dake su·srangna gita nanga. Pringo aro attamo pangnan su·srange donna gita nanga. Ba uni gisepoba salo, sal jatchirango ba uni jatchirango mikkangrango agre nangana bate torangan to dake donggenchim ong·a ong·ode mikkangniko pangnan ba kramchigenchim ong·a ong·ode uarangko su·srange galna gita nanga. Indake dakarangchi an·ching uarangoni chel·na gita man·a. Uandake gangma jerangan gangma ine agangenchim ong·ode an·chingni mikkango nagipa anga jekai blackheads-rangban, uarangban ong·aia, jekai mikkango gisim gisim dake chone nagipa, aro mikkango gipok gipok dake chone nagipa, jean ong·katna changja, niken dongaia, ua dakgiparangba an·chingni mikkangrango bang·e nana gong·a. Neming uarangko ba gangmarangko nagenchim ong·a ong·ode an·ching je cleanser-rangko jakkalengon, jekai hydro alpha acid donggipa ua bosturangko face wash-rango nieming jakkalna gita nanga, aro jeni mikkangrangan blackheads ba whitehead-rang donggenchim ong·a ong·ode, bisong salicylic acid donggipa face wash-rangko sandieming jakkalna gita nanga. Uarangko jakkalgenchim ong·a ong·ode, an·chingni gangmarang ba blackheads-rang ba whiteheads-rang namna gita man·a. Indiba indakpile jakkalgenchim ong·oba, an·tang breeming an·tang treatment-ko ra·genchim ong·oba, namjagenchim ong·a ong·ode, doctor-rangchi re·angeming sandina gita nanga. Neming doctor-rangni treatment-rangko ra·na gita nanga. Aro an·ching nokon bewalrangkode an·ching nokon treatment-rangko ra·na gita man·aia, an·tangtangan jekai an·ching ringarangchibaan ua gangmarangko ra·na gita man·aia. Uni gisepo jekai Kerala juice dakgiparangkoba an·ching nokon tarina gita man·aia. Lekin bang·a changon an·ching An·chingde Keralarangko song·e cha·genchim ong·oba, na·kamrangko song·e cha·aia, indiba na·kamba, na·kam cha·ani gimin ong·ja, soda cha·genchim ong·a ong·ode, Keralani namgni gunko galataoni gimin an·ching man·a dipete jerangni mikkangrangan gangmarang ba bang·e naengachim, deken ning·aoni ba·an an·ching, ning·aoni an·ching cha·na man·genchim ong·ode an·chingni an·chirangko rongtalatna gita man·a. Nike an·ching gisepode Kerala juice-rangkoba ringna gita nanga. Nike uko riteming, uko an·ching juice riteming, unoniko an·ching juice-rangko ringna gita man·a. Nike gisepode iarangko ringachiba an·ching iarangoni gangmarangoni ba mikkang narangoni an·ching chel·na gita man·a. Aro bang·e dake an·ching chirangko ringna gita nanga. Chi ringa komigenchim ong·oba an·chingni mikkangrango me·sokna, gangmarang nai uarangan me·sokani gimin nanga gita an·chingni be·eno nanga gita an·ching chirangko bang·e ringna gita nanga. Nike iarangko dakanichi an·ching, an·chingni mikkango nangenggipa gangmarangko an·ching namatna gitaba man·a. Nike anga na·simangna da·al video-ko ra·baa, jean neem-ni cream-ko ra·baa, indiba ua video-ko niangna skang anga na·simangko agantaina ska, nike na·simang iako share ka·bo aro subscribe ka·bo jerang ka·kuja, nike jerangan niengachim uarang like ka·na gualnabe, nike video-ko a·bachengna skang ia cream-ko anga na·simangna mesokatgen, ian neem-ni ong·a, aro iako nonge na·simang attamanti nonggenchim ong·a ong·ode, jerangni mikkangrangan gangmarang dongachim ua nakbarani bilongen reduce ong·na gita man·gen aro bilongen effective ong·a, nike hai an·ching video-ko niangna. Ia neem cream-ko tarina gita da·o an·ching neem-ko ra·anggen. Nike neem-ko man·a ong·ode, chonchongipako ra·bo, uasa nambata ka·ani gimin. Aro an·ching ia neem-ko ia chonchongipakode cha·anirangoba jakkala. Nike bijakrangba ba saobarangde iako neem-ko bhajirangba cha·a, indiba an·ching iakode da·ode cream-ko tarina gitasa am·enga, nike iako anga rakaha. Nemingde da·o anga su·srange ra·e nanga gita. Anga mitchiani gimin, moilarang dongani gimin, iako su·srange ra·e nike name dake chu·a gita bijakrangko ka·ani ja·mano grinder-o chetna gita donatgen. Ia. Da·o ia grind ka·eming, grind ka·e matchotaha. Neming da·o anga iko jet maiba gnok. Bitchiko anga da·o, iani bitchiko, angni grind maiba, iani bitchiko, neem-ni bitchiko chepe ra·gnok. Cha chekanirango ba ba·rarango chepe ra·na gita man·aigen. Dake sepe ra·bo, chu·onga gita dake sepe ra·bo. Ia sepgimin neem bitchio anga da·o corn flour-ko donatgen. Dake iko rakode chel·kana gita man·gen, uni gimin cream tariani gimin. Da·ode cream tario namjaoni gimin corn flour-ko anga ra·a, na·songba je dokanoniko ra·na gita man·aigen. Corn flour-ko galamal dokanrango pala, uno be·eming ra·na gita man·aigen. Da·o anga iko double boiler method-o ding·ate ra·gen. Nike chini kosakosa donatna gita nanggen iako, chi grang grang dakgipako an·chiti tinka tinka dakatna nanggen. Nike gisep gisepo chamoschi bungbunge ra·na gita nanggen. Wa·alko ka·sine komiatangboha, jensalo tipa tipa dakangahode. Nambaengaha. ong·aignok. Namaha ia. Da·o anga nanggni jerangkon, nanggni bosturangko add ka·atgen. Ianoba donatemung dakna man·aichim, indiba anga inon dakaignok. Neming aloe vera gel, anga Sundaria aloe vera gel-niko dakenga. Aloe vera gel jeni brand-nikoba na·song dakna gita man·aigen. Nike aloe vera cream-ko, gel-koba na·simang add ka·bo. Aloe vera-ba bilongen nama mikkangna. Aro iano neem-ko anga on·anide, neem-ara ka·ani gimin an·chingni mikkango gangma donggiparango nonggenchim ong·ode bilongen jo·ongrangko siatna gita man·a aro namataniko on·a dake anga holdikoban on·atenga, bang·gija. Ia holdiara local nuts-sa ong·a. Noko an·chingni songni manderangni tarigipa holdiko anga on·atenga. Ian bajarniko ra·gija man·a dipete organic-ko man·on, namata holdiko dakna man·a. Neming iako nanga gita wingwinge ra·bo. Namaha. Doga jako nonge niata. Ia. Ia namaha. Nike ia cream-ko jerangan gangma donggiparang ba mikkango rongtalgijagipa na bang·giparang sakantianiko attamo nongeming tusina gita man·gen. Nike ia video na·simangna bilongen dakchakbeaha ine ong·ode, na·simang iako like ka·bo, subscribe ka·bo, aro share ka·bo, aro gipin video-rangko nikujana kingking sakantikon mitela.